Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Hello, naimbag nga rabii tayo amin kakabsat, gagayem ken Kristo. Kablaawan da kayo, amin ay ayaten nga gagayem, nga agbuybuya tatangabiyang iti rabi. Ket dimanon manan iti aldaw ti Webes, ato iti aldaw nga impa ay ti Apo para iti Ilocano broadcast. Kumusta kayo kakabsat? Ket managtutudon, ni Apo ti kanayon nga mga luwad ti bawat may sakinya tayo. Siya mi Sister Ana Luisa Meneses live from Itoy-ni-Paco Congregation. Ket kararag tayo nga ni Apo ti mangkadua ken mang bendisyon manan iti kararwa tayo. Katangarod kakabsat ket awisin kayo nga agdumog lumapit tayo kinya ni Apo agkararag tayo. Apo Dios na manakabalin ti amin, salamat iti agmalmalam nga tulong mo, panagalwad mo, panangitid mo Apo Dios iti amin nga kasapulan mi. Salamat iti dakkel nga ayat ken asim ti bawat may sa kanyami. Salamat Apo Dios ta dimanon manan atoy nga aldaw ket amumi nga adalag iti sasaom nga mang bendisyon manan iti kararwami. Ket kararag mi amin nga viewers mi Apo Dios kumaket sikat ti agaramid marik nami ti kinaasadagyo dagiti kasapulan mi spiritual Apo Dios ket maalami tatangabiyang itirabii. Kastamat Apo Dios ikararag mi dagiti operators mi met kan kastamat ati aramatom Apo Dios nga lingkod mo nga agsaot at tangabiyang tirabii si kamat timang tadkinyana iti wisdom ken inspirasyon Apo nga agap-gapo kinyam ket kararag mi iti hanggang malpas kami Apo Dios agnanayon nga bendisyon iti maalami tatangabiyang iti rabii ken kastamet kararag mi nga sikati agalwad dagiti kakabsat nga mabalin nga tatanga oras ket agbalbalayasat da adati biyahe dagiti saksakiten da si kamat Apo Dios ti mangted iti liwliwa ken kastamet si Apo Dios ti agpalaing kinyata. So nga agyaman kami mabilang Apo Dios ti adu nga kinasyaat mo nga dapat mi nga ipagyaman kinyam. Kaya itutudmin Apo Dios isubsublimi iti aming nga pasalamat ken dayaw mi itinagan ni po mi Jesus. Amen. Amen. Tatangarod kakabsat ket mangbasa tayo iti panagbati no ang ating mga dagiti greetings dagiti ayaten tayo nga kakabsat ken gagayem ket
Salamat, iti operator tayo from Sister Josie de los Reyes na yung bagarabi tayo amin ayat na nakakabsat ken gagayem ti Apo. Kastamat kinyam, Sister Josie. Kada tayo matatangabiyang ti rabii ni Sister Hazel Joy kahantok na naimbag na rabii kakabsat. Kastamat kinyam, kabsat, Sister Hazel. Kadwa tayo mat ni Sister Melissa Avelino na imbag na rabii nga kakabsat. Salamat nga adu dagiti kakabsat tayo from Mindanao nga buy-buya tatangabiyang iti rabii. Ni Sister Melly Pabunan na imbag nga rabii yo kakabsat. Ket may sapay nga greetings. Ken kastamat ni Brother Francisco Dato Castillejos na imbag nga rabii tayo amin kakabsat madaydayaw ti Apo amin. Ket dawatan tayo man nga mang flash pie ti greetings sa ti operator tayo ni Sister Vilma Garcia Facunla from Binangonan Congregation na imbag nga rabii tayo amin kakabsat madaydayaw ni Apo. Watching from Binangonan. Ni Brother Anor Rogelio madaydayaw ti Apo Jesus tatang rabii. Amen. Naimbag nga rabii kakabsat ken gagayem iti pamati. Agbuy-buyaak ditoy Church of God Lagilayan Congregation Isulan Sultan Kudarat. Kabsat salamat kadwada ka tatangabiyang ti rabii. Kasamad ni Sister Raquel Bulanon ket agbuy-buya kadwa tayo metsuna. Ket ni Brother Roel Amistad ti Santa Catalina na imbag nga rabii kakabsat madaydayaw ti Apo. Salamat dagita nga greetings kakadwa tayo from Region 1, Region 2, kasama Central Luzon, Visayas, Mindanao. Ket mabalin nga tatangabiyang ti rabii adamet dagiti Ilocano tayo nga kakabsat nga gagayem from abroad. Kabgablaawan da kayo tinaragsak nga rabii. Tatangarad kakabsat ket agtuloy kayo nga ag-comment damdama ket mangbasa tayo manen dagiti greetings tayo. Ket tatangabiyang di rabii kablaawan tayo ti kaduak nga anchor ni Brother Boyet Miguel from Recuerdo Congregation. Brother Boyet, kabsat? Pagngarabi tayo kakabsat, tagyawan tayo kini Apo ta agkakadwa tayo manen ti daytoy nga programa ni Apo iti Ilocano nga araramid na. Tatangarod kakabsat, hintay pa nagtultuloy, ket awawisin kayo nga i-like, i-share, kung i-subscribe sa dito nga araramid iti Apo, ket mabuhay tayo mo di YouTube channel, dito nga araramid ni Apo. Ket iti hanga makabuya, iti dito nga rabi, ket mabalin tayo nga sublyanan, lokatan tayo di FB, YouTube channel tayo, ket mabuya tayo, umagagan tayo dagiti kasto nga araramid ni Apo tatangabiyang ti rabi. Ket Sister Ana Luisa. Amen. Pudno ata kakabsat. Salamat nga mabalin tayo nga i-replay. Mabuya ulit dagiti nga kastoy nga broadcast. Katay nga rod ket dawatin tayo iti operator tayo. Buyaan tayo man atoy highlights iti naaramid nga 30th anniversary of the Church of God in Norzagaray, Bulacan. Amen.
Amen. Salamat kaya ni Apo Dios. At ang nabuya tayo. Ket uray awan tayo jay, Brother Boyet, ket marik na tayo nga ni Apo tinangted iti adu nga bendisyon espiritual. Salamat kakabsat, dagiti kararuwa nga imasedeg, kasamat amin nga inaramat na tapno ata nga anniversary ket may nga balaigi. At nga rod, ayaten nga kakabsat gagayem, awisin tayo ni Sister Abigail para dagitian anunsyo iti mapasangay nga aramid ni Apo Dios. Sister Abigail? Amen. Naimbag nga rabii kada kayo amin kakabsat, para kadagiti anunsyo, kadagiti araramid ni Apo, iti bulan ti Hunyo. Intuno June 14, 2026, ket maadaan iti talupulo ken upat nga anibersaryo ti Iglesia ti Dios ti Kalilangan Bukidnon. Intuno June 20 to 21, 2026, ket ada iti maysa nga aldaw ti seminar, maysa arabii ti panagungar, ken maikadua nga anibersaryo iti Iglesia ti Dios iti Banawag, North Cotabato. Intuno June 27 to 28, 2026, ket ada iti maysa nga aldaw ti seminar, maysa arabii iti panagungar, ken maikasangapulo ken talo nga anibersaryo ti Iglesia ti Dios iti Sitio Flom, Barangay Datal, Tampal, Malungon, Sarangani Province. Ken tunggal aldaw ti Lunes, ada iti panagkakadua nga online prayer meeting iti oras ti alas 8 iti rabii. Maawis ti tunggal, maysa nga agtultuloy nga makipagmaysa iti panagkakadwa nga kararag para kadagiti ada kasapulan na espiritual. Dagitoy lang kakabsat, adu nga salamat. Isublik ti panagtultuloy ti programa tayo ken Brother Boyet. Amen. Agyaman kami, Sister Abigail, ti anunsyo nga naipatungad at tangabiyang tirabi. Ket laglagi po tayo kakapsat. Ikadwa tayo ti karkararag tayo, dagita nga anunsyo, tapno iti Diyos ti mangted ti balegi, dagita nga ramid niya po. Ket tatanga ka ba, arabing kakapsat, agtulto tayo ti panagkablaaw, ket dawatan tayo kada ti operator tayo, nga i-flash naman, dagiti kakapsat, nga mangmangted ti kablaaw, tangabiyang ti rabi. Kung kablaaw ni kapsat tayo nga lari buyat, nimbang nga rabi tayo amin kakapsat kang gagayam. Adi ti kablaaw na. Kasamot ni kapsat tayo nga Maridel Javier, amen, kuna na, tangabiyang ti rabi. Kasamot ni kapsat tayo nga Ani Gambua Biroya. Magandang gabi po mga kapatid. Yun po ang pagbati ng kapatid. Kasamot ni kapsat tayo nga Lourdes Mendoza Mamukod, nimbang nga rabi tayo amin kakapsat. Adi ti kablaaw ti kapsat tayo. Ket ti maudi nga kablaw, ket ni kapsat tayo nga Ros Gabriel, naimbag nga rabi gagayam, ket kapsat iti Apo. Amen. Kunana. Sister Ana Luisa. Nagtuloy tayo nga mangbasa dagiti panagkablao, dagiti kakabsat, kasama ni Brother Rolando Gamino. Una na, naimbag, ken nagasat nga rabi tayo amin kakabsat. Kasamat ni Sister Shannon Retobado, na imbag nga rabii tayo amin, kakabsat. Salamat, Sister Shannon, at ang kablao mo. Kasamat ni Brother Francisco Dato Castillejos, amen, kunana. Ken ni Brother Ernie Ligaspe, amen, at ati naibagana. Ken iti maudi, nagwa tayo at ang abiyang terabi ni Brother Rogelio Perdible Corpus, amen, madaydayaw ni Apo Dios. Salamat kakabsat, dagita nga greetings yung amang titadpud no iti ragsak. Ket kabsat Boyet, mabalin siguro nga i-suggest no maminsan na nga adadagiti comments or greetings ket ikadwada iti congregation da. Nagmayat ngamin, nagragsak nga mabasan nga from kastoy nga congregation. So makilala tayo. Pamamu tayo, dagiti kakabsat tayo, iti pamati. Amen. At ang isublik kinyam, kabsat Boyet. Yamanak, Sister Ana Luisa, ti pa nagtultuloy kakabsat, kahit mapantay nga rin ti panagkablao mo, kadagiti kakabsat tayo nga dimteng, iti kasangay da,
iti dating bulan. Ket i-plus naman yung operator para mabuya tayo. Dagiti kakabsat nga dimting ti kasangay da. May bag na ragsak nga kasangay yung kakabsat. Ket ni Apo ti mangbendisyon kada kayo. Ket ni Apo pa ti manginayon ti adu nga tawen. Tapno tayo tangatawan ket maaramat para iti panagserbi ni Apo. Sister Ana Luisa? Amen. Tatangarod ka kabsat ket bago tayo mapan iti may kaupat nga bahagi iti arami ti Apo, may isang sonata nga ipaay dagiti kakabsat tayo from La Trinidad Benguet Congregation iti paulo ti kantaen daket Jai Minuyungan. Dinggan tayo, buyain tayo ating kansyon. Amen. Jesus, magipag na
Amen. Salamat at nga nagmayat nga sonata nga nangigan tayo. Gapu dagiti kakabsat tayo from La Trinidad. The English na, kabsat Boyet in the Garden. Brother Boyet? Amen. Katatanga rin kakapsat, dawatek nga isa na tayo, dagiti puso, kan kapanunutan tayo. Nanya dagi arami din tayo, kat mabaling ipakni tayo pailaan. Putikas ta makadingnig tayo, dagiti napatig na sasaw. Ni Apo Diyos, tangabing terapi. Katatangabing terapi kapsat, kat dawatek kon, dayjay aramatin ni Apo, nga iso ti mangibalikas o mangiburay, daydi napatig na sasaw na. Awan sa bali ni kapsat tayo nga Brother Rudencio de los Reyes, nga iso ti mangyada ali tinapatig na sasaw ni Apo tangabing terapi. Brother Rudy? Nang bangarabi amin na itong kapsat, nagayam. Amen. Tagyaman tayo, dagundaway tayo man, no? Marami dito Ilocano broadcast na napag narugyan kan tultuloy ka puti kaas kung tulong niya ako. Kung kablawak ti nang bangarabi mo talaga ano jay balasyo ti tao kaya gasta mga itadmiti panakipag ladingit mi kada iti nakanawan iti ito nga kapsa. Et pantay oro doon ti panagadal ti saw ni Apo. Awising kayo di jay umuna Korinto kapitulo 15 57 kan 58. Basag kada kayo ti sao niya po tatang arabi nga pangisaadan ti minsay. Miyaman pa iti Diyos mangted ka tayo iti balaigi gapo kan na po tayo ng Kristo. Gapo na ite kakawabsat agpang kayo si Tituper saan ang magaraw duwang kailang ti aramid iti Apo mamuyo at ti aramid yo danto kapapayan na to po. Duwate ti kasi kung tulong niya po. Amami nga man nakabali namin na po. Giyama kami ti sayo na ibasa at rabi. Dawaton mi ang tutuloy ti tulong yun. Maawatan mi ti kay papanunan na ito ikot. Paing panakapabilig. Panakakarit. Tanda nga pamati mi kuka. Tulungan nyo di po nyo yung takdaryo. Kanyo ti sirip nga na ilangitan, kaya inspirasyon nga gaputi Espiritu Santo tapno. Sikay ti may nga ito kung may dedayo mi. Tinagan ni Isus nga po may dinawat may amin nagito. Amen. Ti Paulo ti pagadalan ti atang arabi, panggap ti panagbalaigi. Dahil ti surat ni Pablo, kadag iti kakabsat nga ayatan di ay Korinto. Apa nga na isurat na nito, kami kapanasan na. Tad panawan nga hindi na pa yung talaga nabigbig ti pudno nga pamati. Pudno nga panagserbi. Kadag iti do mga surat na bilang panaknak na yung baga na nakayayak na tao. Siya sino ti manglukat kanyak dito bagi ni patay. At ti sumbat na dahil sumarong mga bersikulo, nagyaman na kiti Diyos kapugan niya po tayong Jesucristo. Iso nga dito binasa tayo, ngam yaman pa iti Diyos, amang ted kada tayo ti balegi, gapukan na po tayong Jesucristo. So kaya nga sa una ito, dati nang rugyan ti balegi, ti biyag ni Apostol Pablo, kastamot kada tayong kadwa di pamilya ti Diyos. Kano nga nang rugi na dyan, di dalan ti Damasco, hindi napadasan na ti ayun daklan nga parabor ti Apo na ipanakay salakan. At ibagbaga na nga ron nga gaputi kaasi ti Diyos kuna na. At nadani suna, naawat na ti kaasi ti Diyos. Nuwampay ti pamati na idi kati amuna iso ti kapipintasan na. Ngayon di naikasabatik pepay iso nga
nakita na tipod nga biyag dagiti Kristiyano nga nabalegi. May isang pakakitaan na hindi kini Esteban, hindi isuti na kinggapo. No nga pa yung binatbatudan ni Esteban nga po yung pamati na. Kahit nakita natin biyag nga naidumduma. At nagtignay ni apo natignay di puso na kaputi panakaring na at insurat na diti Korinto tata nga may panggap ti panagbalegi. So dagiti tibiyag ti Kristiyano dati napinget nga dangadang. Dati napinget nga labanan ket masapul tayo titulong ni Apo tapno agbalay tayo. Sungod nga DJ 16:18 ti surat ni Apostol Matthew nga ibaga na DJ itakder nanto ni Apisos di iglesia na ket nayiruangan ti hadis sandan to agbalay. Handan to agbalay di iglesia no di dagay kadwa di iglesia agbalbalay gida. Nga kanayon ang dinuminggo lang. Dapat titunggal ka nito tibiyag ti maysa nga Kristiyano kas diti surat na dito yaman pa iti Dios nga mangted ti balaygi. No adda balaygi daragsak kaya no adda balaygi dalabanan una na orday kay bagaan dagiti inchik nanagat amuam ti bagim, amuam ti kabusor mo, o kalaban mo na ket rinibribo nga labanan wino dangadangan ket rinibribo mat nga balaygi. So pagadalan tayo tanong ko sano tayo nga mapagtalina di nabalay nga biyag dagiti Kristiyano akas kini Apostol Pablo naibagana diti binasa tayo nga teksto dagiti nakapaunag dito itapno kang kanay nga agbalbalay tayo. Dahil biyag ni Apostol Pablo may isang ulidan o may isang pagtuladan iti biyag nga nabalay tulad ng tibiyag ti Kristiyano nga nabalegi di surat na di muna Korinto 11:1 tuladan da kakas panang tulad ko ken ni Kristo. So di Kristiyano dapat no tultuladan ti biyag ni Apostol Pablo nga nabalegi ay panang tulad na kini Apisos di mapaspasamak na po nang ibati tulidan tapno surutan tayo ti andang na. Katamu tayo mga tibiyag ni Apo Isus kat no pedo nagiti ladladingit, panubok, rigrigat nga napasamak na nagano singa na nagbalaygi ket imuli di nga to. Ket nagtugaw di makanawan ti Ama. Dito binasa tayo ko na tapno nga pagtalin natin ti nabalay nga biyag na Kristiyanuan. Gapuna ayete kakakabsat agtaeng kayo sensitive ka. So no dati labanan dagiti kakadwa di labanan dapat ti bagbagi da literal natubker. Kompleto dati exercise ensayo. Amo dati tumagbat, amo dati agsangga. Ket dapat hantay lang agsangga no di tumagtagbat ka tano ang kamahaba. Ket nakita tayo dagiti daduma nga karakteristik no tattao nga at dati nasantuang kasuratan kas lagi ni David. Inabak na dahil nagdakil nga tao. Ti pamati na nagtaeng nga tibker. Mabaling datang panahon ay
may isang Kristyano dari klik na nangam dapat tapnog balegi dahi pamati na dapat natibkar. Kuna na nga ron di ay Ephesians chapter 6. Verse 10 hingga na 18 kuna dito kita. Panungpala na kakabsat ag sarikad-kad kayo ti Apo ken tipig sa ti panakabalin na. Ikawasyo ti amin nakabal ang nadyusan tapno mabalinyo ti agtalinad abumusor kadagiti panalilaw ti sayro. Tati panakidangadang tayo saan may busor iti lasag kendara. Nudiket kadagiti arari kadagiti man nakabalin kadagiti agturay iti lubong. Dahito yung asatned. Kadagiti espiritu ti kinadaga si Diyang ato. Ngapuna alaan nyo ti amin nakabal ang nadyusan tapno mabalin nyo iti sumarikadkad inton dakas ngal daw. Kahit inton na isagana yon amin at da kayo as itagkar. Bumilid kayo nga rod as ibabarikas kayo ti kinapudno ken si kakawis kayo iti kabal ti kinalentag ken si sapatos kayo ti panakaisagana ti ebanghelyo ti kapya nang runa-una ay alain nyo ti kalasag ti pamati. Isu mabalin nyo apang sarapa kadagiti isu amin dumardarang agayang ti sairo. Alain nyo mo ti panakakabal ti ulo ti panakaisalakan ken ti kampilan ti espiritu nga isu ti sao iti Diyos. Nga agdawdawat kayo akang kanayon babaen ti espiritu kadagiti dawdawat ken karkararag ket agsalukag kayo may pa itoy abuyugan ti amin na panagtalinad ken ti panangidawdawat kadagiti su amin nga sa santo. So dahi kakabsat ti may sa pagakitaan nga tapno makapagbalegi tayo kadagiti labanan alaan tayo ti kabal na Diyosan nga adto ti Ephesians nga insurat ni Pablo. Ket may sapay dito ket kuna na dito ket halang natibkar taday natibkar no duma magaraw. Ngam dayay tangkang si tibkar saan ang magaraw. Mas napimpintas na yan Parehas nga napintas na natibkar ngam dayay natibkar mabaling ang magaraw. Ngam dayay hanga magaraw talagang na naununag ti kay papanan na niya. Yay chapter 6 ti Lucas verse 47 adang tinyarig ni apo niya nga dayay kano tao nga nasirib dengdengeg ti saw ni apo nga tungtung pala na idi nangaramid ti nangipatakder ti balay na kaya nasa unay pamati na nagkali ti naunag tapos kay idi nasarakan na dayay bato diya dayay rock diyan ang imbangon dayay diyan ang impundasyon dayay balay na ket demteng tilaylayos napipigsang angin nagdisuro na dayay nga balay ngem hanganan tanabangon nga natibkar. Tingnan nyo hangan nagaraw. Taapa ito na tanay bangon kan apo ti Jesucristo. Dapat ti pamati tayo hanga mabangon ti tao. Tapno antayo kumita ti tao. Dapat dayi pamati tayo mabangon ken ni Kristo tayo suti kitaan tayo. Ket no kasya ti adda nga mapaspasama kung mararamid ti biag ti maysa Kristiyano. Siguraduan ti sao ti apo ken mismo da tayo nga dabiag tayo nga nabalaygi. Anya piti may sa kaya nasa unay hanga magaraw dito 12:11 ti Roma kung ano tiket saan kuma amapukaw tirig tayo nasged kayo ti espiritu nga agserbi ti apo. Dayi nasged ti espiritu nga agserbi ti apo. Dayi ti biag ni Pablo. Dayi chapter 20 verse 24 nga kunana dayi ket dayi biag na kahan na kay lalaan numampay na patag kanya na kunan dayi ket nakasagana nga matay tapno matupos na lang
dayay anungan na nga inawat na kanya Apo Isos. Awan di Ilocano dayay kat, awan di Tagalog, pero di English dayay none of these things move me. Nagado nga napadas ti biyag ni Pablo, adu ti susuot, adu ti rigrigat, ngem dayay biyag na hanga nagaraw apay. Una ta nabangon ti gusto nga panakaibangon na ni Apo Isos ti kinita na. So may kadwa tap no mapagtalinad ti biyag nga na Kristiyanoan dito lubong agdama. Kuna na dito binasa tayo nga teksto tatay kat 1 Corinthians kat subyanan tayo dyan. Sa nga adwang kailaang ti aramid iti Apo. So adwang kailaang ti aramid ti Apo. Di ba agsiserbi tayo kina Apo? Di Tagalog ati kat ko kat. Di adwan di kat sumasagana sa gawain ng Panginoon. So dito ti pagtartari kagayan tayo, ti aramid ti Apo, ti biyag na Kristyanuan, kankanayon nga sumasagana. Kaya nasawan dito kat adwang kayo, ti aramid ti Apo. So dahi araramidan tayo ngayon aldaw-aldaw, araramidan tayo para kini Apo. Dagiti Kristiyano, tibiyag daga na balegi, kuna na jay daan nga tulag, example, the joy of the Lord is my strength. Dagiti magmagana jay may sa nga propeta. So, sumasagana, o kaya adwang kayo ti aramid iti Apo. So naragsak tayo ng agserserbi ni Apo. Jay Tito chapter 2, 13 and 15, no, intay basahan na yung sa uti Apo, sa surat ni Pablo kini Tito, kuna na dito kat nga ururayan daya inanama nagasat, ken ti panagparanga si dadayag, ti dakkel a Diyos, ken mangisalakan kada tayo ani Jesucristo, iso nga inyawat na ti bagina gapo kada tayo, tapno subbutan na tayo ti amin na kinadakas, ken manggugor amay pay kingkwana, matlaang ti may nga ili ako kwana, kuna na ti sumaruno, anarigta kadagiti naimbag nga araramid. Narigta kadagiti naimbag nga araramid. So nga di binasa tayo di Ephesians na tayo, di chapter 6, di mo didikat nga agkarkararag kayo. So the prayer meeting tayo, at the family devotion tayo, at the prayer partner, at the personal prayer tayo. So yung baga nagkararag kayo mga degrisad. So kaya ka nasawan, kan kanayon nga nakakunikta ti panunot tayo kini Apo. Na nagagat, awawan tinasadot nga Kristiyano. Tagamin, mabahin tayo matano, mabasa tayo jay noda ko magtrabaho hang kumangan. Kaya nang asawan no tatno hang kababain dapat nagagat ti may isang Kristiyano. At dati karbangan na nga mangan. Kit no nasadot ti Kristiyano, ang amang mangan na. Dahil yung tinsuro ti nasanto ang kasuratan. Insuro ni Apo kanya tayo. Babagang ka nagsurat nga apostolis na. May isang kapipintasan nga marik na ti may isang sirbi ni Apo. Dahil amuna nga ni Apo, ususaran na tayo. Amuna nga ti biyag tayo, buong nga biyag tayo, ususaran ti Apo. Adino na tayo usaran ni Apo. Siyempre, hindi ni Apo ti naglasag, nagalat ti apostolis na, sinuruan na ida, at kadwa-kadwa na nangas kasaba, ti unag ti talong atawan, kat kagudwa, hindi ko nailansan di Cruz ti Calvario. Di awanan niya po, binili na nagayay apostolis na, kan nagayay more or less 120,
kita nyo di Korinto tatagad na 120 na tinay baga lang pero inapod na rin 500 na gaya. O di awan na rin apostolan sa awan na gaya duman ti simukatan simuno datayon ti usar niya po. Iso nga maragragsakan tayo dala gaya agtutubo nga sumarsaro no nga no tibiyag dag talaga nga pausar da makina po. Maragragsakan tayo kaslaki ni Pablo nga nasayang ti banbandog na nga nagsursursor tapno mabangon ti bagi ni Kristo tapno makapagtalinaad kalpasan ti biag tayo sungod da daragi programa tayo nga Dajay DB ajay ko na dajay panagadal dagiti ubing ti bakasyon gyamyaman tayo kinapo maragragsakan tayo tad daragi kongregasyon nga nakaramid dajay nga parte ubanag ta kami dagiti ubing matantandanan danto nga nagisurusuro tayo ti sao ni Apo na dati kinukot tayo di sao ni Apo ti Biblia ket dati ti dalan to nga malagip dira gayay ket matigna ito ti puso da. So agyaman tayo kina Apo ta adaman ti kondisyon tapno usaran na tayo ni Apo di surat ni Pablo ken ni Timothy tayo kayarigan na ti may isang dakkel nga balay nga na duma-duma nga alikamon di jay. No nyaman na gaya alikamon di jay. Balitok man mino nababa nga klase. Ti requirements no dagiti alikamon ket nadalos na sirbi ti king kuka na isagana ti amin nga ramin nga nembag. So dagiti usaran ni Apo. Gyamyaman tayo kini Apo kadagiti adal nga may sursuro nga tibiyag ta dito iso nga talinad nga nabalegi may isang karit no ususaran na tayo ang kanayon nga ni Apo. Ni Apo ket iso ti ngatot kini daydayo tayo. Anteng taltalag ti bukod tayo nga pigsa, laing, hindi ket italag tayo ti biag tayo kini Apo. No awan ti Apo, awan ti mabalin tayo nga maramid. Iso nga ayat nga kamsat dayiti may isang rebeng tayo aramidon tapno makapagtalinad tayo nga nabalegi ti biag tayo nga Kristiyano akas kinunan ni Pablo kadagiti ayatan na di Korinto. Kan kastamot kada tayo tutang panahon. Ket timaudi dijay subyanan tayo dijay teksto tayo kana nga amuyo at aramidyo adanto kapapayan na ti Apo. So adanto kapapayan na kana sawen malpas ti mission tayo kaslaki ni Apisos. Malpas ti mission tayo kaslaki ni Pablo. Anya tinay-bagana dijay may kadua Korinto 4:8. Amo tinay-bagana dijay ket ko ti papana ko dimtingan ket inaiwanan na ti pamati na naturpos na ti tarayan na ket kunana awat ti balangat ti biag nga itadto kanyak tinalenteg nga ako. Kahanla nga siya kunana no di dagiti aming agay-ayat ti panagparang na. Aming nga Kristiyano nga nagsirbi nga napasnek ken si pupudno kini Apo. Kunana di binasa tayo nga naudi at tay. Amuyo nga ti aramidyo adanto kapapayan na ti Apo. So nga gyaman tayo kini Apo tatang rabi napagadalan tayo dayay tungkol may papantibal laigi ket mamatiak nga dagayay dagiti di langit ka dagiti ti rewards dagiti ti gungguna kadagiti imawat kini Apo kadagiti naisalakan ken kadagiti talaga hanlang nga naisalakan no di dagiti Kristiyano nga talaga indaton da ti biag da kini Apo kas kini Pablo. Dayay langit nga pagpapanan ni Pablo biag nga awanti patinggan dayay ti biag nga naragsak natalna kapipintasan nga biag awanti kapada na nga pintas nga lugar ay bagbagana ni Pablo mala di Korinto hanga nakita ti mata hanangag tilapala napayag no daman ti kapipintasan nga lugar nga naisagana awan sa bali no hanga dayay naisagala nga lugar para kadagiti ay mawat kini Apo dagiti Kristiyano nga nabalegi dagiti Kristiyano nga naisalakan nakapagtalinad naidaton da ti biag da kini Apo. Ket no nga maaramid ti biag ti may sana mati kini Apo sayang. So agtultuloy ti kakabsat dapat never give up. Dagiti bagana ni dagiti motto ti Balawang, never
give up, hanga sumurinder. Kat ang umaayaw hindi nagwawagi, yung Tagalog kat. At ang nagwawagi hindi umaayaw. Di mo ni pa ako, nirugyam, lipasan. Inumpisan mo, na yung Tagalog, tapusin mo. So, agyaman tayo kanya po tatangarabi kat nakapag-adal tayo sa una, kumanagayag dengdengag ang pinasalakan, malagip yung ayat ni Apo, kaskin ni Pablo, nakita na rin kaasin ni Apo, awatin yun ni Apo. Kapipintasan, tibiyag ng agsirsirbikin ni Apo. Nagijay imaot kini Apo, nagtalinad tayo na balegi, mutay mo naging mapantilangit, nagijay tattawa na balegi, nabasaan nyo yung Apokalipsis. So, na yung pag-arabiyo amin, nawan timi malabasan, dahil timinsay, ngintad ni Apo kada tayo, maday-dayo ni Apo, kaya talinad ko makada tayo, tiyayat nga na Diyosan. Amen. Salamat yan ni Apo Dios at ang naglawag nga sasauna nga nangagantay ko kabsat, Brother Boyet. At atikayat ni Apo Dios nga agbalaigi tayo, agtultuloy tayo, nagtatagumpay. Amin nga panawen, nagpintasay na ibagati maudig, katulad ni Pablo, latinamnamaan tayo to nga reward, iti agtultuloy, agbalaigi hanggang sa huli. Kabsat Boyet. Amen. Giyaman tayo, sasaw ni Apo, nga nang titikarit kada tayo. Nga masapol nga torpuson tayo, titaray tayo. Amen. Amen. Dati gururay nga balangat, nga ipain ni Apo kada tayo. Kaya salamat kina Apo Diyos, dagiti kakapsat tayo nga nagbuya, di na dumat mga lugar, kaya dagiti gagayem. Kaya sa pala kamata, ti Apo Diyos tayo tultuloy nga tumulong, Tano dumatang man di kasi nga panahon nga programa ti Apo ti tangatang ket agkakadwa tayo manan nga dingeg kung nagdaydayaw kini Apo. Katangarod nga biyang tirabi kakabsat ket pagyamanan tayo dagiti kakabsat tayo, dagiti operator, dagiti co-anchor, kasama ni Sir Abigail nga kadwa tayo biyang tirabi, dagiti likod ti daytoy nga technology. Ni Apo Diyos tumulong ka dito. Tangan ko sa makon dito pa nagkararag, pa naglipas. Hindi dito nga ramid ni Apo. Apo Diyos sa mami nga man nakabalid sa amin. Diyaman kami sa sabing tirabi. Iti intid mo Apo Diyos nga balegi. Iti income panagadal uno ti pa nagbuya Apo Diyos dagiti nga ramid mo ti programa Apo Diyos ti pangatang. Salamat Apo dagiti sasaom nang titiparit. Naramat mo ako Diyos nga nangi-deliver sa mo ako. Salamat po ti sirib nga itid mo kong pana. Tabing tirabi na, dawati mi kada kayo, nga sikati tumulong, itong waloy sa kami, hindi tayo amin yakapsat, nga dumado mga lugar, dagiti gayam, dawati mi po nga sikati mga luwad kanya. Iti kampanagin na natin, tabing tirabi, sikati tumulong, mga luwad ka ng Donald Dot Bigas. Itinaga niya po mga Isos, sa iti dawat ng pararagning. Amen. Salamat, Sister Abigail. Salamat ni Sister Shannon, Sister Hazel. Agaman tayo, giti talento nga impay ni Apo. Lagiti operators tayo. Kakabsat, gagayem, dimtang manan iti pamamaalam tayo, kalpasan iti Ilocano broadcast. Kung makakabsat, ket makadwada kayo manan. Next week, iti Aldaw ti Webes, agkakadwa tayo manan, nga agadal dagiti sasao ni Apo Diyos. Amen. Kawan na kayo, iti masakit nga good night. Ikaratay ni Apo Diyos ti mapayapa, na imas nga panagturog, parang pamamahinga sa gabi nito. Ngayon bag nga nabitay kakabsat, madaydayaw ni Apo Diyos. Okay, kakabsat. Good night sa lahat. Good night.